No jeżeli lubicie, kiedy jest owocowo, kiedy jest mokro i przyjemnie, no to jest drożdżóweczka, która jest dla Was. Tutaj mamy ciasto drożdżowe na masełku. Zobaczcie, ten krewik jogurtowy, i te owocki. W środku też mamy owocki. Tu są ogólnie wiśnie, w środku też są wiśnie, które dla Was specjalnie przyrządziłem na kuchence gazowej. Prawdziwe wiśnie. I tak samo tutaj na górze. Wszystko jest dopracowane i robimy finałową degustację tej naszej fantastycznej drożdżóweczki. O, zobaczcie. Puszysta, wilgotna. Rozpływa się w ustach. Już niedługo. Dam Wam znać i się zapisujcie, bo potem pisze się, że nam brakuje towaru. Ale my musimy Wam zaserwować wszystko, co świeże i najlepsze. Do zobaczenia.